UMamela Mabunda wenhlanganisela elona eMachekeza, sitobonga amaphinifa amangameli asinikile wa-NFP, usinike amaphinifa, wasinika na-5000 i-voucher. Siyabonga kakhulu, achubekele phambili kube njalo, amen. Babe, niyabonga mngameli eMaqhekeza. Konke sentela khona baba, siyabonga, sibonga kakhulu, ichubekela phambili. Ungabuyele emuva, uchubekele kakhulu phambili. Uba nempilo yokuphila, uchubekela phambili ukhule. Egameni kaJesu kaNazaretha. Amen.